Kedamtang inquiry pen Phuloni constituency kaparlo Phuloni Lamp election Ningkan pho kangni jiephan patumi pen election dosi pinini phai gorai siarnian ang thekiklang sonsi bang surisi sosiatum bang plikepra pho election kachipati atuma phan vote piponsi bang kripho mologatum chipahaipon bangso election pathualong BJP pen kripho APHC pen kripho Lapen Congress ASC CPI melatum chitoy dunalong BJP pen bang cricket hom APHC pen hiniatum chipai pono bang suke hai pona tuma phan MLA Dorsing Rohang EM Kangbura Kiling Lapen Phuloni VDC Dhoniram Rohang atum pen archopon Hanso ke hai tuma men category of women pen Duty BP 428 Omphuta Ropi 274 ST SC Vidya Singh Rongpi 473 Unreserved category Deuri Hanse 403 Sersing Bay 393 Pronason Rongphar 390 Babuson Hanse 361 Kiran Taro 357 Harsing Rongphar 353 Mandal Basatari 344 Naren Ingti 328 Bimol Teron 325 Hiranya Baglari 316 Longki Terang 288 David Teron 277 Latumsi Chapahepono Phuloni pen Mirjing Hanse Lapen Langhin pen Rahul Teron report Karbi Daily News Kangwai pon bang krepo bang plo pan bang netum certificate pilo pen atum pan archu pono si ante ningke bang tum pan ame ningke pono ke bang yarni ke dam tang ke klem ke dam na bang so au vigota pen lang pon si ke bang yarni la bang so Phuloni multipurpose cooperative society rong sor apan mau pen party shareholder atum pan sabak retame aligi pun thegia pan bang kamang deng mohan deng konai sepatu pun aku lapen disi karbeng long lalu si je cooperative society homobai so kam claim pon ke isi ador ho son mane ke deng pon thegia pan bang si itumbori pon nangi si le board of director bang putin na chilo si ning thelo alang tumori deng pen tum ka Phuloni cooperative society me pen japon po lapen shareholder dan parde tumte pokrai arong rup tame cooperative society ke kleng dam la mongson ke japon ke bangji Ningkan po apan Phuloni multipurpose cooperative society board of director kangwai matang te general meeting patumi pen padolo tui ju pangthang lang tum chingwai chathan lo pen podap ansi akini labang so board of director apan so bang kangwai bang kilik labang so patang pono nasi non nirtum EM Karnataka Autonomous Council in charge cooperative kambakling in the al that wangsi alang tum ke hai